Help me God. So help me God. Because of color it. Tukuthokozeni chifukwa cha cooperation yanu. Mulo masuka kuti mufotokoze mbali yanu ndimene munayandira ma summons ndi zimene mukuta kuzikumbukira. Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri chair and the whole committee here. Monga ndanenera kale za dzina langa. Ine ndi mkazi wa Malemu Wells Jordan Aidini. The major amene amagwira ntchito ku Air Force Zomba base. Maendedwe yawo ndiyambira pambuyo pang'ono kuchokera a week before tisanamve za maliro akasambala. Pa 29th May at around 2 a.m. tinali titapanga ulendo ndipo tinanyamuka kumapita ku Mchinji ku farm kumene timapanga land. It's an estate ya Malemu a Gondwe, Agudo Gondwe. Timapita kukakolola. Anapempha masiku ochepa chifukwa cha ma business schedules awo, komanso anatenga masiku ochepawo kuti tikakolole chifukwa chonena kuti anali ndi ulendo kuti akupita ku DRC ukapanga shanti asilikali amene amabwera Juni opuma ukudzapuma kuchokera ku peacekeeping. Tinanyamuka kumapita kumunda. Tinayamba ntchito tsiku lomwelo chifukwa choti tinayitawuziratu anthu kuti tilibe masiku ambiri chifukwa choti akuyenera kubwerera ku ntchito. So tinayamba tsiku lomwelo mpaka amene timafika Friday atamaliza kupanga za chimanga. And kusoletsaso it was easy chifukwa chokuti anayuza transport yawo Malemu kukatenga machini osoletsera amene ali a club. So it was done within 2 hours. Chimanga chija chinatheka. Kunangotsala kuti ineyo ndipetetse komanso ndipange stand work. That was on Friday. Saturday kumapitiriza kugwira benchiro ya stand work. Iwo ananyamuka Sunday kubwerera kumapita kuzomba kuti Monday akakhale mu office. Anabwerera that Sunday. Monday kukakhala mu office. Imene inali pa 3rd June. Pa Thursday on 6th June, masiku ena osewa timayankhulana because he was a regular communicator. Kuma I should dwell much pa Thursday, pa 6th June. Pamene anandimbira phone. Kunchinji kumene timalima ndi kuchimwa mkango ndi kumavuta network. So mostly ungoona mystical kumande kuti kupita kukakhale pabwino pamene pamakhala network. We used to call that place kuti patawa kuti tikayankhulane bwino. Nde mwana anadzathamanga nduzo kuti mami dad is calling you. Nanyamuka kupita kukayima pa network kwaimbira. Only to observe kuti amunanga abalalika. Kuafusa bwanja ati da you can't believe. Palisi yopita ku DRC andichotsa. Ndiye ndikuti zachitika bwanji. Akuti I don't know. And sizimayenera kutero. Ife roster ikakhalapo malamulo athu ngati iweyo uli otokupita ndiweyo basi sizimatheka. Nde kwafusa immediate boss yanga andiyankha kunena kuti nawonso sakudziwa china chilichonse.
By that particular time amuna ngaine amagwira ntchito ngati second base commander amene ali deputy CO ku Zomwe Air Force Base. Nde immediate boss yawo ndi amene amapanga question kuti munandichotsetsa chifukwa chanu. Ndinalimbitsa mtima DRC. By that particular time amuna ngaine amagwira ntchito ngati second base commander amene ali deputy CO ku Zomwe Air Force Base. Nde immediate boss yawo ndi amene amapanga question kuti munandichotsetsa chifukwa chanu. Na amene anayankhula kunena kuti iwonso sakudziwa chilichonse. Koma ndi directive yochokera ku headquarters kuti iwo asapite. Ulendo wawo onyamuka kupita ku DRC umayenera kukhala that coming weekend. Koma ineyo mwalimbitsa mtima ndimwe akusadziwa komanso mwachikhulupiriro ndi mmene timapemphera amwe Christian. Ndineso mzimayi wamvano. Ndinalimbitsa mtima wauza amunanga kunena kuti musadandaule ndi Mulungu. Chilipo chachikulu chimene chinakakuchitikirani ku DRC choti chinakatha kuononga moyo wanu, koma Mulungu sanafune afuna kuti ino mukhale available here. Nde musadandaule kuti mupite kuti mwalephera kupita kumeneko. Anafotokoza nawo mbali yawo kunena kuti he really wanted to go because akaenda ulendo ngati umene ndoti amakhala ndi allowances, heavy allowances. Koma ndinatsikimizira kuti kwenekwene ndalamayo inuyo mukuifunitsitsa kwambiri kuti yachani. Anduza kuti don't forget kuti we have a wedding ahead and nthawi yatsala pang'ono. We need to settle some bills. I was like, come on. Zambiri tinalipira. Chimene chatsala ndicho ngonena kuti machefu amene anapangidwa haya tingwagulira zokuti akaphike, koma china chilichonse ma service providers ena aliyonse the press whatever it was kamadzi ma drinks zonse zinayi zoti zinalipidwa kale. Nde kwenekwene ndalamayo inuyo mukakhala nayo phuma kwambiri kudandaula kwambiri. Ine ndikuona ngati kuti Mulungu akusungirani kuti mukayipeza nthawi ino you misuse it. You need it nthawi ina imene mudzayigwiritse ntchito. Tinayankhulana bwinobwino pamene paja ndi Kamdi was like, zikomo kwambiri. Ndakumva. Tinasiyana nawo pamene paja but ine sinadziwe kuti mmene ndimayankhulana nawo mmene amafunitsitsa kuti andiyankhule amangondiimbira mafonimo nkuti iwo aja analatapsa mtima kuntchito anachokako. Koma ndinazindikira madzulo because I went back to check on him. Akunduza in a happy mood now. Kunduza kunena kuti guess what that what ine maganizo manga ndimati ndekuti ulendo uja apa ngaso nanga ine sindikuzidziwa kuti kodi administration yawo imayenda bwanji. Guess what that what atota ndiyankhula mucha ndipo I was very relieved and I'm relieved up to now. Ndinabwerera kupita ntchito ndetuti kuti munachoka ati nachokako. Nde ndinabwera kupita ntchito ndagwira nomo mpaka tsiku lonse ndalimaliza. Nde tinaseka pamene paja kuti nomo moyo dzipitirira basi. That was Thursday. Friday anandi imbira phone mama ine nanyamuka kupita kuti ndikayankhulana nawo bwinobwino pa network. Nimene amanduza kuti nthawi yatha zibwerani ku nyumba. Ine kutsala kumene ndinatsala kwakukulu kunali kuti sindimatsalira chimangacho koma ndimatsalira kuti tikumbitse mtedza. Nde mtedza sunachite bwino or even chimangaso sichinachite bwino ngakhale tinapita ife nima empty sacks ambirimbiri tinakapeza kuti chimanga sichinachite bwino. Nde mtedza umativuta kuti aganyo amati kuyamba kukumba chifukwa chokuti amaendera kuti amalipiridwa pa ndowa. It was taking time kuti ndowa yawo idzadze amagiva. Asiya tena kuti mpeso ena, but what he said was like zibwerani ku nyumba nthawi yatha. I want you home. Tizapange finalize zina ndi zina zofunikira. So ine naine akumvera. Komanso nalinso tatopa ineyo though nimapanga za ulimi
iwo nda amene anali odziwa zimenezo than me. Ine sina zolowere mene ndakulira zinthu za farming. Ndinauza kuti ndezitha bwanji zantezaza ati no, your sister is there, for elder sister wanga amakhala konko ndi amene anatipezera somalo. Amanduzo your sister aona zimenezo kuti apange finalize zisiyene zimenezo muzibwera. Basi nenangomalizitsa zina ndi zina zofunikirazo. Saturday mamawa nanyamuka around jama 6-7 uyamba ulendo obwera ku Blantyre. Institutional house ya munanga inali kuzomba ku Air Force. Kuma our main house is in Blantyre. Nene ni makao Blantyre ndiana. Kuzomba kumanka garden boy. Kumaso chifukwa kuti kunchinjiko tinadza peza ntsika na wina amene anali mwana wa skulu oti walephera JC koma amene oti amafuna be skulu ataphunzira iwo aja so it fit ndi ineyo titakambirana kuti mwana ayo akuoneka kuti ndo wanzeru koma chifukwa chopanga tonana amagwira ntchito ya mafamu maganyu tinamtenga mwana amene uja anakamusiya kukobe ujene ku farm not ku farm kukobe barracks community day secondary school ndumene amaphunzira ndenda amene amakhala nyumba ya kuzomba. So ine nanyamuka mapro Blantyre from Mchinji. That was on Saturday morning hours by 8 June. Ndinaenda apo ndi ntunda wautali tikachoka kuchimwa mkango kufika so pa boma ni ntunda kuti tikapeze ku boma. Kufika pa boma I delayed fayo tina ndi soya wokuti ndigaitse ndipange mafuta. So amafusa kuti mwafika mwadutsa Lilongwe. I was like no, I'm still in Mchinji. I would ntamabwerani no. Ndedo dada ndibwera tifika. Easy. Tinanyamuka pamene baja titamaliza kuphenyetsa soya uja kutenga mafuta athu kunyamuka kumabwera ku Blantyre. Koma chimene napanga notice ndichonena kuti amunanga ine amamamowa koma kalirawo koma nthawi imene anali ndine anapeze kuti mowa uja kusiya pang'ono ndi pang'ono. Koma this day ine ndikufika ku nyumba ninazindikira kuti iwo sanafike. He called ine ndikusanatsike ndi galimoto momwe muli pati ndikuwauza kuti andalowa atu ndili kumpanda apapa so ndikutsika koma ndatopa ndi anandipanga inenso ndikubwera atu ndayima pamapanga pano ndinatsika ndi mataya madzi koma ndikukuzizira ndi amuna anga ndikuadziwa. From the tone I noticed kuti mwamamo ndeyiwo anadzanduza kunena kuti ida sikwambiri koma ndamwadi. We just joked about it kuti mmadikira kuti ine ndichoke nde mukamwemo. Anabwera ku nyumba. Abwera ku nyumba. Mena amabwera ku nyumba fa uchoko mapanga ndi kwathu sikutali ku nyumba kwathu ndi kumachinjiri. Ku machinjiri wake so walimbi after market kutsetsereka. Nde anafika ku nyumba. Kufika umene kuja anafika onduza nkhani. Nkhani zimene amanduza kunena kuti mowawo ni mamwera da ndaumwa ku mess. Ni mamwera kuti ndikumane nda immediate boss yanga. I wanted kuti ndamasule kandalalatira kandango amasula koma ine chimene ndikudziwa hani ndangwauza za chilungamo zenizeni kunena kuti zimene apanga si zinthu zabwino. Adzapangira munthu wina sadzachitenga bwino. Ndi kuti nkhani yake yomwe ija akuti ine mangoyenera kuti ndimasuke ndauze kuti adziwe kuti I didn't like it. Though I accepted koma I didn't like it. Ndi kuti ndeyiwa kuti chana he's still insisting kuti he's not the one. Directive yachokera ku head office kuti ine ndichotsedwepo. Oh okay. Chabwino. Zisiyene zimenezo ati koma adere zopanda ntchito. Soon after supper kunabwera phone yawo and
amaoneka kuti anayimbirawo ndi workmate osati amaoneka koma anali workmate chifukwa anafikira because we were close tinakhala sitting mpando umodzi munthu uja anafikira unena kuti bwana muli ndi ulendo mawa ndiye mungokhala mukudziwa official communication will come kululendo kuti mukanyamule maliro akasambala amunanga mawa amene anayankha kuti I lodge that. After kuyankhulana naye munthu uja tinayamba kuyankhulana and he was like I'm surprised kasambala ampatsa state funeral ndiye mawa akuti tidzipita nene ni mauze lida musapite mesa mwairondiranitsa I took advantage kuti anachirondiranitsa ndati mwairondiranitsa kuti ndizibwera musapite stay with your family ifeso takusowana nde anapezeka kunena kuti anandiuza kunena kuti sindipita koma amuna anga ine ndokonda ntchito kwambiri analokonda ntchito oti ine amwe business ready sinagwirepo ntchito since I met him ndimakhala ndikuapanga encourage kuti da musimungangopanga retire simungapanga resign tizipanga ma business you are very energetic and still young we can be making more money than izizongopangidwa order around ino madziwa kuti anthu akakhala pachikondi in their first days amanduza te yezonadi machazi chipezeke chochitika ndisiya koma leta anamba kuti ndisiye kwauza zimezo tsiku lina tukamba ine pozolowera kuti amandiyankha bwinobwino anandiyankha mopsa mtima kuti mangolimbika madana ndi ntchito yanga ifa chani zimenezo ayi ineyo ndidzasiya pokhapokha nditapeza chochitika chenicheni choti ndisiye kuti this I can do. I have seen ambiri my officers amene anasiya ntchito anasauka so I don't want that. And I was quite kuti izi ndizosafunika kuti tizizikambaso nde on this particular day ndali mwayi wanga ndi umenewu mwina ndingotengera ka excuse kuti chadzana alija atakhumudwa mwina andimva kuntchito kusapita koma amuna ngayina makonda ntchito and anandivomera inonse zoti kundivomera kuja kuninamiza chama 4 am or quarter to 4 am on 9th June anandidzutsa koma apa nangofikira kunena za uku pa 9th June wa after munthu uja atayimbira phone workmate wa uja kwauzoti bwana kukhala ulendo official call ija inadzabwera bare after 10 minutes kuti mukwenera mukatenge zovuta za akasambala nthawi anauza kuti 8 am tinapita ukagona muja ine ni magona ndikudziwa kuti amuna nga ndine tagwizana kuti kumeko sapitako koma kudabwa kuti 3:45 am akundidzutsa kuti da ndifuna ndikonzeke ndizipita kuntchito ine I was surprised kuti muzipita kuntchito kotani Mr. we agreed kuti simpita kwati I'm a military man kwa metu kulibe no timangodziwa yes you say okay I need to go and do the services nalumbiratu ine okay kuma inepo ndinalaira kuma I didn't like it kuma I had no choice kuma kwavomera kuti apite anapezeka kuti anadzuka I did my wife duties nadzuka for kunali kukuzizira I prepared water for him kuti akasambe but the good thing the geyser was on magetsa madzi analotenta anapita kukasamba ine mene amapita kukasamba I went kukapangira breakfast mene at 5 o'clock he was ready ananyamuka chama 5:30 kumapita kuzomba anandoza kuti makondera ntchito mene makondera business nimene makondera ntchito so I have to go
kupuma ntchito kupuma kuti wapuma ntchito ndiye ndikufatu. That's what he told me. Ngara kuseka. He was my best friend. We used to chat a lot. Ananyamuka mapita. I remember anadzabwereraso ifoti ine nankhala pampando pa dining sinapite kuwalondola kuti ndikatseke chitseko. So he came back. Kuti dad atini mukatseke chitseko. Ananyamuka. Mundigwira pankono tinapita. Ananyamuka nawo naye so him off nenatseka chitseko ananyamuka. Atafika kuzomba. Anandimbira phone chama past 6 kandi oziti kota chama half 6 ndaiwala bwino. Koma anandimbira phone kundiuza kunena kuti da you can't believe kuti nthawi jaso yasintha kuti tuni masana. Tenda boeka bwanji bwezi ndikupuma. Ndizipanga chani. So I told him utangopita ku nyumbako. Mukatani? Mukapume rest munalawira. He said, okay. Ndati mukapume after upuma kumunyamuka because being an engineer, amaine upezeka pa sport. Ndikugwira ndege kuona kuti ili bwino before my pilots asanafike. Then now so just go and rest. Kama kwana jama past 8 mu 9, that's when you can go back kuti mukayambeza ntchito. And he said, yeah, that's what I want to do. I'll do that. Ananyamuka ndikupita. From that time, sitting and crying. Anazanduza ndaimene amanyamukano kuti akupita kuchireka. Atanduza ndaimene yoke nako anazanduza kuchireka kuti tafika. Ine chimene ndinafusa ndichoti koma mwaje ananduza kuti mmemo kupangidwa prepare kuti tije. Okay, fine. Amunanga nalo konda nsima sama konda ma junk food. Olo zitavuta maka kwaphikira mpunga sama kudyera olo chips. So kumene kuja after that ananduza litaja let me prepare for work now. Sitting and crying so until nthawi imene amadzanyamuka madzulo kuti atenga zovuta akupita nazo ku Zuzu. Koma on the way he didn't communicate as usual. Chifukwa amuna anga ntchito yawo ata kungokuza kuti touchdown likoma, touchdown kalonga, landed Kia. Another minute or another hour akuzaso touchdown likoma ka touchdown kalonga. Akati touchdown samatandaza kuti atera iya. Koma amakhala kuti anaende ndege zawo zina zazikulu za MDF zinali kuchireka. Zimene zijanzo kuti sizingapite kukatera palikoma sizingakatere pa kalonga only atikia. Amathaupanga zimenezo pa tsiku mwina 3 times. So he noticed kuti sindizikonda. Ndebena amathangonduza luti imozi kupanga pena adziseka. Akuti whether you like it or not ndi ntchito yanga youluka mwambamo. Koma sindikudziwa chimene chinkandipangitsa kuti ndizingokhala ndi mantha. Komano kuzapezeka kuti on this particular day mene amanyamuka kupita ku Zuzu he didn't communicate kuti mwambamo akwenda bwanji. He didn't. Pamene nthawi zina amatha kuti takumana ndi mphezi mwakuti koma papa ayi. Afika ku Zuzu anandimbira. Anafika mochedwa anandimbira. Andimene amandimbira anandimbira kuti akukadya kuti afika ku hotel. Anandimbira kuti akukadya ndikundiuza kunena kuti weather sinali bwino. Taenda movutika. Nene nkudzakumbukira kuti maybe that's the reason why sana ndipange text. It was okay. I had no problems. Ndipo sena ndayanga kuti ndimagona. I slept the whole day. Chifukwa chakutopa. Ndiye ananduza kuti koma there's another communication. Kwabwera directive yokuti tikanyamula a vice president. Kuchoka ku Lilongwe kubwera ku Zuzu. Kuti nawo sakapange attend maliro ku Nkhatabe. And I said okay.
tilawira kwambiri mamawa ndesiticheza ndigone ndipume. Okay, fine. Anapezeka kuti agona, ife kwathu kunapezeka kuti kuli blackout. That blackout inachitika. Ine nazimitsa choyambirira ntaona kuti battery langa upita kulow, nazimitsa mobile data. Kenako phone shut down yoka. Mama wandinalawira going kuma premises ena fa magetsi kuzima kwake anazima mongo sankha malaini. Kwathu kunalibe magetsi and some other houses, but some houses had light. Ndeti napita kumene kuja kuka charger phone. In a phone nduka charger. I went there around 7 but 10 June. Kenako jama pa state phone yanga imalira. Chifuka tamba kucharge, I switched on the phone. My mobile data nayo wala kuyatsa. Kunabwera phone. He called. Ine mawo yamba kwafusa pozindikira kunena kuti ndajenjerere fantai zonse. When I miss his calls, he could joke kuti kodi umayiwala kuti uli ndi mamuna Nene I wanted to beat him on that. Ndinafikira kwauza kuti kodi mwayiwala kuti muli ndi mkazi Ndiye anandipanga achoka iwe mapazi yako. Iwe ndambira kaleka kuyesa phone yako simagwira and check your WhatsApp. Ndakutumizira message 6 mama. Ine nduri di phone ujene. Ndapanga nati phone yetu inazima kunyumba kuja magetsi. Kulibe. Ndimene anapezeka kuti tikuyankhulana akundiuza kuti basi panopa ndigwire ka ntchito. We didn't talk for long. Zinaize kuti nthawi ya ntchito ndigwire ka ntchito basi ine nazi yasaso mobile data ijakuona adi kuti ati 6:06 am ananditumizira message kuti afika ali kujeni ku airport kunzuzu kumano later chama 9 kandi past 9 manager mama omwe anadzandimbira kuti tupangano za ntchito vice president abwera funa tizinyamuka. Okay, fine. Ninadzaimbira so phone. Chifukwa there was a certain message I wanted to give him. Kumana ndi yankhula modula munji kuti he is busy. Then later at 9:42 am anandirembera en route Zuzu. Pa 9:42. In a message janaya nkapa 9:43. Kuma kwa ine naona kuti ndachedwerapo because amanjoya immediately akakutumiza message wayankhe pompo. Ine naye nkapa 9:43 because ine mene nayoona wishing him the best. And at that time kunali kungondidziwitsa kuti ali mmwamba atsala pang'ono kuti akafike kumene akupita. That was the last communication. Imene ndina yankhulana ndi amuna anga until ine ndinachoka kulowa town fati nkakagula mansalu zatsikana kugwirizira ukwati. Ine mene ndinalowa town ndinali busy. Ndinalowa kumashopu kuchoka kumashopu nimene nimapita ngali moto kuti atsikana amafuna be kumalizitsa zina ndi zina zimene ine sizimandikhudza. Ndi nakalowa ngali moto kwawo zoti ndikakudikira ni ngali moto. Nakakhala mmene muja ndili ngali moto muja. I sent him a text at 12:42. Inangojonga kamodzi. Kenako kunadzabwera message, not message, phone. Yondimbira kuti sister wawo mamuna wake sister wake anali kuchipatala ndeti mamuyendera limodzi anali kukwinzi kuti wamwalira. Nde ine ndimayesa phone ija usagwira. I sent him a text kuti nangasinde kuti iwo be ali busy ndi za ntchito chifana ndiuza kuti adikira maliro ayikidwe anyamulenso anafedwa aja adzibwerera nawo ku Blantyre.
and knowing kuti atengaso a president ainyo kuti ndekuti a president akangomaliza function akwenaso atenge akasiyeso kulilongwe. I opted kuatumizira audio plus kualembera message kuti adziwe kuti mulongo wake wabuba wamwalira amene ali mulamu awo mamuna wake wa sister wawo, kuti neyo ndikuyenera kuti ndipita ndikayimirire kunamwera famaliro ana a Chisilamu ndekuti zochitika zimaina kukhala zothamanga kukayika. Panalibe response. Ndili mkati momwemo ndinaona pa social media sindangana nkhala galimoto, all the windows are closed, chimene ndingacheze nacho ndi phone yanga. Ndinaona pa social media kuti ndege yonyamula vice president yasowa. Mtima wanga unaguguda kwambiri. I started again wayesa phone Josatani bosagwira. Oh, my name, knowing my husband and knowing how experienced and how brave he was, I was like, ngatana kumana ndi china chake chovuta amene ndori mwina akatera ku Zambia amene. Bas, chifukwa on this particular day ndinafusanso mukucheza kwatu napa ngoti lero nde mukwenda bwino with no difficulties ngati mene munaonera dzulo ndi weather. And Zoda today it's calm. Maine maganizo manga ndati amunanga being a military man ngati akumana ndi chovuta ndi azinzawo ndoti akatera ku Zambia amene. Kenako kunamba kubwera ma messages osiyana pa social media pompo kenako nangonoti ineyo izi zindisokonekera. Sindinaoneso, sindinaloweso kuti ndione. Unfortunately at that particular time naloti sinimagwisa ntchito Facebook. Koma mwana wanga anaophunzira school ku Nelson Mandela University ku South Africa. And chifukwa cha ma message amene ajawa ndinauza naimba phone calling one of the girls kuti guys let's go home. I can't be in town. Ndatopa ndofana ndizipita. I'm giving you 10 minutes ngati simbwera kugali moto mundipeza ine ndachokako. And kundiyankha kwake anandiyankha kuti ife tutafika kale. Ife anali mwana wa brother wanga ni mwana wa sister wanga amene anapita. Anthu aja anabwera kugali moto. Tinanyamuka kumapita ku nyumba. Titanyamuka kufika ku nyumba, that's when my son called from South Africa. Kundipanga kuti amakonda kwathu we joke a lot. Anandipanga kuti gangster ali stable. In the moment ntamva voice ya mwana wanga, I cried. Mwana wanga ananduza kuti mami no. Bwanji. Namuzoti dad is nowhere to be seen. Dad sakupezeka. Or even kuti angoganiza kuti andipangire text wherever he may be. Sakufuna. Ananduza kuti mami dad is a brave man. Akhala ndati inu. Inetu I'm too fragile. Sindingakwanitse kumapanga handle zinthu zovuta ngati zimenezi. I can't manage to wait. Nalira kwambiri. Pamene paja mwana wanga ananduza no, anadula phone. Ndikundi mwimbira mbale wanga wina. Amene timakana kubauza be with mom. Ananditumizira message very strong. Yondimpitsa mtima. Yondipanga remind. Kuti ngati dad anapanga survive in 2018 kuti RC. Izazing'ono is going to survive. Nindu nanga what if Ndege yako? Is he going to survive?
iwetu zimene ukukamba za background za nkhondo. Ma what if Ndege itakhala yagwa, is it going to survive? Maybe he kept on going. I don't know, mami. Talimbani mtima. You are a strong woman. Eti dineyo ndinamvera nadzuzo liyamwe strong woman. Anapezeka kuti ndandula furniture. Komano social media ija vuto anthu anamba mabwera ku nyumba. Nde wina abweretsa chithunzi eti tonani akuti Ndege ija yagwa chonchi. Ineyo zimandipanga confuse kwambiri. Koma kenako wina abwera kundiuza kuti no, awata akunena tonani simitunduru yachikuda iyi. Awa Ndege yagwa. See the people surrounding Ndege. Ena kuoneka ngati ma Japanese. Ndege yake city simeneyo. Kena konazuza ndekha kuti I know palibe amene angandinamize. So ineyo my husband didn't send me a picture ali pa airport pa Yalilongwe mmene avalira. Nde pamene anayimapo Ndege maonetsa number. So I'll be using this. Muntima munde Karen. I'll be using this. Whatever. Inelike jimene ningaione. Ikamaoneka similar to this. That's when I will take it. I don't want to be confused. After when mamunanga suguranga kaudu wafa. Alipo amene wali moyo. Nde kunabwera yena aliwo sanapezeka ro amwalira amene I said no. Until the state president anapereka announcement yao. Kunena kuti Ndege sinapezeke. Zimene zija zinandimbitsa mtima kuti kuti Ndege sinapezeke. Kenako takhala nthawi kupita mdima ukugwa. My aunt called me. She's also in the military. She's seniors. And uzodita una mwana wanga ulimbe mtima. It's 50-50. Anything can happen. Ino ngolimba mtima nakanga ndabalalikaso. Komabe ndikakhala ine madzuzo Ndege sinapezeke. So why do I have to be worried? Kumene iliko ili safe. Ena akuti ya Ndege ili Chikangawa mu koma siku ziko lili pati. Ineyo amuna anga akulira Chikangawa primary school yao. Bambo awo amagwira ntchito ku forest. Now I was like, ngadali Chikangawa, you know where to go. Komano zinadzapezeka kunena kuti the next morning nimene timauzidwa kuti chabwino palibe. Koma ineyo kuti ntanyamuka kale ndidapita kuzomba knowing kuti Ndege kamabwera ifikira kuzomba. Madonia wanalota amatera kuzomba. Nde ineyo I went to Zomba kuti amunanga kamabwera ndipeze ku institutional house yathu ya kuzomba. So that's what happened. Nimene kumabwera kuti onse tupalibe amene wapulumuka. Onse anamwalira. Mapena ni makani magazi onse amwalira koma amunanga alipo until social media yaso inabwesaso zithunzi. I recognized kuti ali apa. Before directive sanabwere kuti asaone wina aliyesa kugawa zithunzi. But anthu atagawa kale. Ine naonera phazi kuti ndi chiuno kuti this guy antembenuza apayo ooneka kuti mwendo mozi ndochoke oduka unaduka chakuphazi kuchonchuku apo kumapita kuphazi ndoduka mwendo wina ndesu unaonetsere ujero unaoneka kuti wachokeratu kuti wachoka watembenuka. I recognized him kuti amuna angawa. Basi I lost hope. Ndipamene ndinazindikira kuti basi chabwino palibe. It was like dziko lonse likundithera on that particular day. That's what happened.
kwinako ndi timangoyendera kuti uzungulire kutere akuti mwakuti, koma it's very painful chifukwa tinapita kunkope kuti tikayika amunanga. Unfortunately sitinathe kuona thopi lawo because there was a directive yokuti tisatsegule coffin. Anthu anali atavulala kwambiri ndi coffin sidatsegulidwe. That's how we buried him mpaka lero. Ndi chimene ndikudziwa concerning imfa ya amunanga basi. Pereka 1 minute silence.